Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Rohman. Pada kesempatan kali ini saya akan membuat sebuah tutorial lagi. Dan kali ini masih seputar sangkar. Dan tutorial kali ini saya akan buat tempat perstekan teman-teman. Atau nanti bisa seperti ini agar lebih cepat. Jadi nanti kita tinggal corek, lalu kita potong menjadi seperti ini, merstek seperti ini, kemiringan. Maaf kalau itu ada suara sapi, karena di sini dekat dengan kandang sapi. Oke teman-teman, lanjut saja ke tutorialnya bagaimana cara membuat ini tadi. Tapi sebelum lanjut ke videonya, bagi teman-teman yang baru saja mampir, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe teman-teman, agar saya lebih bersemangat buat konten-konten selanjutnya. Oke, langsung saja ke tutorialnya, let's go. Oke teman-teman, ini saya sudah siapkan kayu yang akan saya buat mal, atau nanti ini paten, dan terus kita tempelkan di sini dan kita potong, itu nanti sudah nyiku hasilnya. Tapi kuncinya itu di sini teman-teman. Kuncinya itu di sini, kalau di sini nyiku nanti hasilnya semua siku. Tapi kalau di sini itu tidak nyiku, ya semuanya tidak nyiku. Jadi ini kuncinya satu ini teman-teman. Ini saya sudah siapkan kayu segini. Ukurannya ini 1,3 persegi. Dan kita siapkan ini juga balok seperti ini. Nah, dan ini karena saya itu ingin memerstek kecil-kecil seperti ini. Jadi ini saya buat kecil aja. Nah, kalau teman-teman itu mau lebar, ini tinggal dilebarin aja begitu teman-teman. Dan cara membuatnya agar bisa miring seperti ini. Ini loh teman-teman, ini saking rapetnya jadi tidak kelihatan seperti ini. Itu kita garis dulu seperti ini. Kita siku dulu. Ini kuncinya di sini nanti. Kita siku. Dan di sini juga agar nanti bisa bolak-balik hasilnya. Nah, kita siku seperti ini. Dan di sini kita corek. Ini kita tempel di balok itu dan kita lem. Terus baru kita potong ini. Dan memotongnya ini harus bener-bener nyiku ya teman-teman. Kita potong, kita tempel di sini dulu di balok ini. Nah, ini kita lem. Dan ini saya menggunakan lem G seperti ini. Ini daya rekatnya lumayan bagus teman-teman. Seperti ini. Dan ini kita tunggu sampai kering lemnya ini. Nah, ketika sudah kering, ini saya akan potong di sini teman-teman, sesuai dengan garis yang saya gambar tadi seperti ini. Mereng-mereng seperti ini. Ini saya menggunakan gergaji seperti ini, matanya kecil-kecil seperti ini karena untuk memerstek atau memotong siku. Seperti ini ya teman-teman. Ini teman-teman harus pastikan sesuai dengan garis tadi. Pelan-pelan tapi pasti. Nah, seperti ini pas, alhamdulillah. Ini dari sini pas, di sini juga pas teman-teman. Ini mudah-mudahan nanti hasilnya siku. Dan di sini seperti ini juga sama seperti itu. Kita harus hati-hati karena ini harus pas garis. Nah, pas juga ini teman-teman. Ini pas, di sini juga pas. Dan ini kita akan uji coba teman-teman. Ini saya sudah siapkan kayu seperti ini. Ini besarnya sekitar 8 mili persegi. Dan ini sudah saya oval atau sudah saya pinggul seperti ini. Ini kita akan buktikan dulu. Ini kita potong dulu. Dan ini kita akan uji coba teman-teman. Umpamanya di sini kita akan coret di sini. Dan ini kita potong seperti ini. Nah, di sini sudah jadi seperti ini, dan kita balik yang di sini seperti ini teman-teman. Sebenarnya menggunakan satu juga bisa, tapi begini.
Nah, seperti ini. Dan ini kita lem, teman-teman. Apakah nanti hasilnya itu siku atau tidak, itu kita lem dulu. Atau teman-teman juga bisa di siku, langsung disiku seperti ini. Nah, ini hasilnya nyiku, teman-teman. Jadi nanti ketika itu dipakai itu nyiku semua nanti hasilnya. Nah, seperti ini. Dan ini kita seperti ini, teman-teman, hasilnya. Nah, oke, seperti ini. Ini kelihatannya sudah rapat dan kita amplas aja. Nah, seperti ini hasilnya, teman-teman. Ini saya kira ini cukup rapi juga seperti ini. Dari bawah dan ini dari atas. Dan seperti ini caranya. Agar lebih cepat itu membuat seperti ini dulu. Dan baru kita uji coba seperti ini. Kalau ini nyiku, jadi semua nanti hasilnya itu nyiku semua, teman-teman. Jadi inilah kunci untuk memotong perstekan agar nanti lebih cepat hasilnya. Mungkin cukup sekian di video kali ini. Jika teman-teman ingin menanyakan tentang seputar sangkar atau tutorial seputar sangkar, bisa langsung komen di kolom komentar. Insya Allah saya buat tutorialnya lewat video berikutnya. Mudah-mudahan video kali ini bisa bermanfaat, teman-teman. Seperti itulah tadi caranya membuat perstekan. Cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.